Раҫҫей пенсионерӗсен партийӗнчен республика Пуҫлӑхӗ пулма хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ Валерий Сапожников суйлава хутшӑнманни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ун пирки вӑл паян парти активӗн тата тивӗҫлӗ канурисен республикӑри пӗрлешӗвӗн пухӑвӗнче каларӗ. Ун пирки вӑл паян парти активӗн тата тивӗҫлӗ канурисен республикӑри пӗрлешӗвӗн пухӑвӗнче каларӗ. Тӗлпулӑва хутшӑннисене Валерий Васильевич хӑйне шаннӑшӑн, пӗрле тӗрлӗ проект пурнӑҫлама пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче, суйлав кунӗнче, пурин те суйлав участокне килмелли ҫинчен каларӗ. Республикӑна тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен, политикӑра вӑйлӑ ҫын ертсе пымалла терӗ.